Khabangni dakhuktai bo khuksong lamsago khakchangmani khorang channel o jotono hage phaidi tini norokni bagui ang kaisa haino hai katal bemar katal video tui ang phai tongo tal bithi bahai khlai cheng chini sak kaham tamni mannai abo ang norokno ini sanani tai share khlainani thang tongo abo wngkha norok o mangpili o iko obo nugui mankhana obo wngkha kaisa buphang o buphangni bumung wngkha jutra buphang hino cheng kwrung kwrung jagao o buphangni bumung juda juda bo wngui mano phiyaba cheng khe abono jutra hino o jutra buphangni bwlai tai bwthai rokni cheng kwbangma bithi saui mankha ringkhai swnambui cheng podre pod bemarni yakni yogui mano haidi cheng tini kaisa bemarni kokno cheng salaiyano abo wngkha cheng kwbangma borokno saui mano bwswk kosto bisima samani rok bisima samani jura samani yathek jura samani gai gotna rok phaigrupjagui samani tei bising rogo dukhumani samani o samani rok ni yakni cheng o jutra bwlai tei bwthai rokni bithi swnambui cheng a dosani yakni katiui mano abo wngkha obo hai ang norokno ang sai khnaireoano bahai khlaiui chini o bisima samani yakni cheng bithi swnambui o jutra buphang eba o bwthaini yakni bithi swnambui cheng yogui mano ang iko tabuk ang norokno kaisa phunukgwi mano obo wngkha jutra bwthai obo bwthai kwrak o bwthai kwrakni bisingo norok nukha iko obo bwchwlui o bwchwlui no cheng nawui kaham khe ma toknai togui bono kaisa manui kwrago khe togui aboni pore tokmani ulo siping bo norok sai mano phiyaba ang o mangpili o ang nugui manliya siping ni thogo o bwchwlui tokjakno khichonui horoma muthungbai muthungkhai hingkhai kosom kosom khlaiui oboni pos kogui phainai afuru wngkha hingkhai horni tikhlaiui bono kwchang khlaiui sakiui kaisa sisi o tonwi tonrinai haikhe thokno cheng sal brum brum chini bisima satoni o ekereng satoni o jura satoni rogo je sapono sakrupmani satoni o cheng o bithi no silka ringkha hingkhai cheng chini sakrupmani baat wngmani rok cheng hambui mannai belai khe upokar wngnai belai khe sak kaham manano obo norok waisa try khlai naidi haikhe norok bahai wngjakha o video naiui norok like tei share khlainani tapukdi haikhe tinini o channel ni naini kwtal wngui tongkhe nwng subscribe khlai ridi video upload khlaimani logi logi nini mobile o nini thani o daktino sopui mannai nai tongdi paithak jora hambai।